Que ver con escenas de películas que vimos ou investigamos. Tamén vos queremos comentar que nós practicamos con unha compañeira, que é Julia, pero está lesionada e non o pode facer con nós. Así que.